Hello, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab xa tshuaj ntau tshaj plaws li na. Xa ib daim ci nyeev thiab xa ob daim xim na yom. Hnub no kuv xa khoom ntau tshaj plaws li na. Kuv xa hais tias cov khob cug khaub ncaws ntawm no thiab na yom, xa ob lub khob cug khaub ncaws thiab xa kuv cov tshuaj noj dawb thiab xa cov tshuaj ntxuav chaw mos, tshuaj noj zoo mob tsev tub thiab tshuaj txiv neej tib si na. Ces yog tias peb cov tsis tsev leej twg na yom, leej twg ua xeem li nrog tsis tau tus txij nkawm pw lossis pw tsis tau lub sij hawm ntev lossis uas pw lub sij hawm uas cov dej los sai sai no ces nej leej twg xav tau no ces nej hu rau kuv tus xov tooj tau na. Tsis hais saum uas Facebook lossis uas saum uas YouTube no yom, leej twg xav tau kuv cov tshuaj no ces nej ho message rau kuv tus Facebook lossis hu tau kuv tus xov tooj. Ib yam li hais tias peb ua neeg nyob ces tsis yog poj niam xwb thiaj muaj mob tsev tub no yom, txiv neej los kuj txawj ua dag zog thiab na. Muaj ntau leej ntau tus tej thaum nej kuj yuav xav hais tias peb muag cov tshuaj ntawm no ces yog peb muag coj los ua tsis zoo lossis hais qhov tsis zoo rau peb cov neeg na yom, tab sis kuv hais rau nej tias cov tshuaj ntawm no ces yog cov tshuaj uas mus pab tau rau peb cov uas txiv tsev lub dag lub zog, ib yam li tias koj yog ib tug txiv tsev uas kheev kheev tso zis lossis mob mob duav ne, tso zis cauj cauj tsaug tsaug ceg tu tu saud na yom, koj lub raum tsis muaj zog ua rau koj nrog koj tus hlub lossis koj tus txij tus nkawm pw tsis tau lub sij hawm ntev, ua rau koj cov dej los sai sai, ua rau koj tus tib neeg tsis muaj dag zog txaus no ces koj los yuav tau cov tshuaj ntawm no mus haus na. Ib yam li tias koj yog ib tug txiv neej uas cov kab me nyuam tsis muaj zog ua rau koj xeeb tsis tau tub ki na yom, ces cov tshuaj txiv neej ntawm no yuav pab tau zoo tshaj plaws li. Ces hnub no kuv npaj xa tshuaj ntau heev na, kuv ces txhua hnub yeej tau xa tshuaj ntau tshaj plaws xwb na yom. Kuv xa cov no rau kuv ib tug ci nyeev thiab xa rau kuv ob tug xim na, ces lawv puav leej yog yuav tau mus zoo zoo, cov lawv kuj rov qab tuaj yuav ntxiv na yom. Ces peb cov txiv tsev los yeej siv tau lub tshuaj ntxuav chaw mos ntawm no na, yog tias leej twg xav tau lub tshuaj ntxuav chaw mos ntawm no ces nej ho message rau kuv. Ntxuav tau rau me nyuam yaus thiab ntxuav tau poj niam txiv neej los cov nyuam ntxhais tib si na yom. Siv pab tau zoo tshaj plaws li. Yog tias nej pheej mus siv cov tam hws nyob rau sab nraud xwb no ces yuav ua rau nej chaw mos txob txob na. Tiam sis nej siv peb cov ntawm no ces lawv muab cov hmoov kub coj los ua na yom, ces nej siv nws tsis muaj qhov txob, nej siv los yeej huv siab thiab nej yeej txaus siab heev li. Yog tias peb niam tsev txhua leej txhua tus leej twg coj khaub ncaws mob plab zog qe tsis qoos muaj tsis tau me nyuam na yom, es ua rau nej uas coj khaub ncaws tsawg tsawg lossis ntsug ntsug hli qhuav cev mob mob duav mob mob plab kem, ua rau nej tus tib neeg tsis muaj dag muaj zog zoo no ces nej message rau kuv lossis hu rau kuv tus xov tooj tau yuav tau cov tshuaj ntawm no mus pab tau zoo tshaj plaws li. Cov niam tsev uas cov zog qe tsis qoos no ces pab tau rau kom cov zog qe qoos muaj tau me nyuam na yom. Ho yog peb leej twg ho ntsej muag dub dub hiav hiav tawm tawm pob ntxaus muaj muaj kab laug kab txoom, ua rau nej uas lub chaw mos qhuav qhuav dej tsis nyiam nej tus txiv lossis tsis nyiam nej tus poj niam li no ces nej ho message rau kuv yuav lub tshuaj ntawm no mus noj na. Pab tau rau peb cov nyuam ntxhais lossis cov nyuam tub uas tawm tawm pob ntxaus ntsej muag uas muaj muaj quav nav na yom, lossis nej siv tshuaj txhaum ua rau nej ntsej muag tsis zoo nkauj piam lossis puas lawm no ces nej ho los yuav tau lub tshuaj noj dawb ntawm no. Lub tshuaj noj dawb ntawm no yuav pab tau rau kom peb tas peb cov lwm tiab tuv ho peb lub cev lossis peb muaj cov zog qe zoo ne, pab tau rau kom peb lub chaw mos muaj dej, pab tau kom peb lub tsev me nyuam muaj zog ces ua rau peb uas lub xub ntiag rov qab puv zoo nkauj lossis cov niam tsev uas muaj muaj kab laug kab txoom dub dub hiav hiav na yom, pab tau kom peb rov qab dawb tshiab mos tuaj na. Ho leej twg xav tau lub khob tais cug khaub ncaws ntawm no no ces nej message rau kuv na. Lub tais cug khaub ncaws no ces yog lub siv uas pab ib yam li hais tias hloov peb siv cov npa tom kiab na yom, hloov peb siv cov npa tom kiab na ces lub ntawm no siv li tias 10 ntau xyoo twb tsis piam, koj yuav ib lub no ces koj siv tau ntev tshaj plaws na yom. Ces tsis mag siv cov npa tom kiab li, leej twg xav tau ces message rau kuv thiab. Yog leej twg tus niam tsev lub chaw mos lossis lub tsev me nyuam poob qis qis na yom, kheev kheev txob chaw mos thiab tsev tub ua pob ua paug, muaj tus kab nceb txob lossis mob ntau ntau yam pob ces nej message rau kuv yuav lub tshuaj ntawm no pab tau tshaj plaws na. Ces hnub no kuv npaj khoom xa rau kuv tus xi haj nyob rau Điện Biên tuaj ntxov na. Ces leej twg xav tau tshuaj no ces nej ho message rau kuv tus thủ lĩnh muaj lub npe neb fai hu tias xi haj na yom. Cov tshuaj no tam no pab tau zoo tshaj plaws thiab nws nyuam qhuav rub li 50 mus muag tau li ib kiab los twb tag ces nws rov qab rub li 50 ntxiv thiab na. Ces ntawm no kuv xa rau kuv ib tug xim, kuv ob tug xim thiab kuv tus ci nyeev ntawm na yom. Ces peb leej twg xav ua lag ua luam no nej ho los koom tes tau nrog kuv na. Yuav cov tshuaj ntawm no ces yog cov tshuaj siv tau zoo tshaj plaws, muag los tso siab lug, siv los tso siab lug no yom, yeej tsis ntshai tias yuav poob tau peev ib zaug li na. Ces kuv muag cov tshuaj ntawm no txhua txhua hnub los kuv yeej tau xa tau li no na yom. Cov tshuaj ntawm no yog cov tshuaj nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no has xim txoom ntev tshaj plaws li, leej twg los muag los yeej tso siab lug thiab muaj thawj coj qhia zoo, muaj pab pawg zoo na. Ces tsim no kuv yuav npaj xa cov tshuaj ntawm no lawm na yom, leej twg xav tau no ces maj maj message rau kuv na.